Wa hia bẹdẹ nẹ, wa hia bẹdẹ nẹ, etu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre isi. Uyi ọghe Osanobua vbe ne uzọla ho ladian, a na vbe mu ọghe ọgbọn vbe hẹn na. Itu ẹvbo hia fẹ ne ọ rere, wa hia ya si koko na tọghe Ẹdo vbene ima ka vbe ruẹ. Yayi ghe egbe na wa, de uwa hia maa, ke emọ maa, amwẹ maa, etẹn maa, ẹgbẹe ne obọ erha kevbe ẹgbẹe ne obọ iye, yayi egbe na wa hia, a vbe kpọnmwẹ Osanobua, ma vbe dian, wa bo khian o, Patience Osaẹnkhọ, I dẹghe ruẹ o. Ọ ya fẹ ne ọ re dee, wa tie ẹvbo hia si koko, ẹghẹ ibude, ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo ẹre na khin o. Ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo ẹre a ye na. Ẹhẹn. Ibadagua dan ne ima suẹn lo, uzọla ne ọ fo na, ẹre ima ye vbe lo na, yayi ọ gha do, ọ vbe ma ne ima. A i fẹko wọ ẹre, wọ ẹre, wọ ẹre. Wa wẹ ẹse. Wa gia na erhunmwu na suẹn o. Nọyaẹnmwa Osanobua, uwẹ ẹse ye ẹdẹ ne ọ gbe na, uwẹ ẹse ye asọn ne ọ lae, uwẹ ẹse ovbi ikẹtin ne u rhie ne ima vbọ, uwẹ ẹse orhiọn mwẹ ọghe owiẹ na, u vbe si ima koko ne ima vbe do ru ẹmwẹ, lahọ rhan orhiọn, rhan ekhọe, rhan irẹnmwi ne ima ya ru ẹmwẹ na. A ghẹ vbe ọre nẹ ne ima vbe ya wan vbe ẹdẹ agbọn mwa. Emwi ne ima ru na ọ wẹ nọ Osanobua, ẹre ọ ghe ne egbe mwa, ma emwi iran ne u fiangbe ne ima, ma emwi iran ne u fiangbe ne ima, emwi iran ne u gie gha winhin, ne u gie gha ye ivbi Ẹdo, ma ne ivbi Ẹdo, ikpia kevbe ikhuo, emwi iran ne u gie iwinna na gha winhin, ne ọ gha ye ne iwanrẹn, ne ọ gha ye ibiẹka. Emwi ma ta mwa na, ẹ gie ima ta lọkua. Ẹ gie khian, ẹ gie diohi, ẹ gie khian ne agbọn gualọ. Lahọ wẹ Osanobua ne erha mwa. Wẹ ẹ gie ima kakabọ bun, ma ma bun vbe ivbi ẹvbo ọvbehe, vbe Nigeria ne ọ ghe mwa, ma ma bun vbe ivbi ẹvbo ọvbehe. Ẹvbo ni bun sẹ ma bun gbe. Eni fian ka ro vbe emwi hia, iran fian ka ro vbe ẹmwẹ iruẹmwi. Ọ gha sẹ ẹvbo ebo ya fia miẹn ivbi iran, ivbi iran gbarangbarri, iran tie ebe, iran kakabọ tie ebe. Iran vbe rre kpo iwinna, kpo iwinna, kpo iwinna, kpo iwinna, kpo iwinna, kpo iwinna. Ọ gha sẹ ẹki na do, iran vbe nọ, a miẹn ẹvbo ne iran ye, a miẹn ẹvbo ne iran ye. Iran rre Nigeria ne ọ ghe mwa, iran vbe rre ẹvbo ọvbehe ya fẹ, iran rre Ghana, iran rre Dahomey, iran rre Liberia, iran rre ẹvbo ebo, iran rre Cuba. Iran fian koko vbe emwi hia Osanobua. Ẹ i ma wẹ ne ọmwa ghẹ ru, ẹ i ma wẹ ne iran ma wẹ ne ima ghẹ ru ọghe ima. A vbe sẹ igho, egbe igho, iran wọn rẹn ọsẹkẹsẹkẹ, ọsẹkẹsẹkẹ. Iran ne ọ ghi re millionaire, ghi re millionaire, ghi re millionaire, ne ọ ghi re billionaire, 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 a i sẹtin kae. Osanobua ne ọ ghe odua, ẹ gie Ẹdo deghe odieke. Ọna ọre, ọna ọre, ọ ghi ma na do bun gbe. Ne ima vbe ẹtin vbe na, ne a ya rhie iyobọ yọ, ẹ i mẹ ru na. Ne a ya rhie iyobọ yọ, ẹ i mẹ ru na. Ẹmwẹ ọghe ibude, ẹmwẹ ọghe ibude, ẹmwẹ ọghe erhunmwu, ẹmwẹ ọghe iwaesu, ẹmwẹ ọghe okha ọghe ma nẹ do mwa. Ẹ vbe fẹko ru na kherhe kherhe, lahọ wẹ Osanobua gie tọntọn rre mẹ. Lahọ ghẹ gie zagha ye mwẹ obọ. Ghẹ gie agbọn ẹre zagha ye mwẹ obọ. Lahọ ye obọ kan ivbi Ẹdo orhiọn ne ima gha rẹn ọghe ne egbe mwa, ọghe ne egbe mwa, ọghe ne egbe mwa Osanobua. Ma ya si ẹkoko. Ne imẹ vbe dẹghe vbe ọ ghi ra ẹtin ru ẹre na khin na, Ẹdo na zẹ, Ẹdo ẹvbo ne unu mwa, lahọ rhie iyobọ yọ mẹ, lahọ fiangbe mẹ, lahọ tẹn mẹ. Ne I vbe do gha mwẹ ẹvbo ne ọ bun ne ọ ruẹ, ne ebo ghẹ kan ma fua. Ne ebo bun, ne ebo ni bun ivbi Ẹdo ni bun vbe miẹn eke na vbe do wọn ikpa ẹsẹ yọ. Ne iran vbe do wọn eve. Vbe evba sẹ evba, a ghẹ i ta nẹ, u ghi iran vbe a rhie ẹre khian ne ẹvbo vbe a họn vbe odugbo, ne ẹvbo vbe a họn vbe odogo, emwi ne a i vbe ta rre vbọ na. Ne a ya gha ru ẹmwẹ, ọghe gbe emwa, ne a ya ru emwi ne emọ ne ima biẹlẹ ya gha ru emwi, ne iran ya rhunmwuda odẹ ne a la vbe agbọn, ne ehia ya tọn mu, ne ehia ya mu sọe, ne ehia ya mu sọe, ne ehia ya mu sọe Osanobua. Emwi iran dẹndẹ, vbene ọ ye mwẹ ya na erhunmwu na, Osanobua ne ọ ghe odua họn erhunmwu mwẹ, eni Jesu Kristi ne ọ yan ima hia. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo. Ẹghẹ ibude ọghe Ẹdo, ẹre ọna khin. Ibude ọghe ohọn Osa. Ibude ọghe ohọn Osa. Ne ima guan kan ẹre na, ima guan kan ẹre na. Ibude ọghe ẹdẹnẹ, ibude ọghe ẹdẹnẹ, ughẹ o. Iwẹ o, ọghe evba gha ru vbe emwi gha dee. Iwẹ o, ọghe evba gha ru vbe emwi gha dee. Vbene a khian vbe agbọn na, ẹghẹ hia fẹfẹfẹ, ẹ emwi ya dee ne a ru. Ẹghẹ kẹghẹ, ẹ emwi ya dee ne a gha ru. Emwi gha i dee, wẹ i do gha ru iyo wẹ evba hia vbọ na hẹ, evba hia vbọ na hẹ. Ọ khẹke ne a mwẹ iwẹ o, a ka ru ẹre ye otọ, ne a ya rẹn emwi ne a ghẹ ru vbe emwi iran dee. Ẹ wẹ emwi iran wa dee na ke do gha lẹ gbegbe, lẹ ikhuakhue erhan, lẹ ikhuakhue irri. U ka ru emwi ye otọ vbene a ya ziro. U gha mwẹ iwẹ o ni vbene a ya ziro. Ọghe evba gha ru vbe emwi iran i dee. A miẹn ẹghẹ ne emwi ya dee. Emọ ne ima biẹlẹ iran wan dee na, ẹghẹ ya ghẹ ya ya tota wẹ vbe a vbọ na hẹ, vbe a vbọ na hẹ. A khian rhie owiruẹmwi, de owiruẹmwi ne I khian yo. A khian ru iwinna, de iwinna ne I ya ruẹ. De ẹvbo ne iran na ya ru ẹbe. A khian do ẹki, de ẹki ẹghẹ nọ, da wẹ ẹki ne I gha do. Da wẹ ẹki ne I gha do. Enana kha na, ọmwa nọkpa ma ka ta ye otọ khẹ ma. Ọ gha wa dee, te a khian ghi ziro vbene a khian khian hẹ. Ọ gha wanrre, u gualọ okhuo, sẹ ne ọ rhie okhuo. Emwa eso vbe a tama ọmọ ni wẹ, wẹ ne ọ rhie okhuo, wẹ mẹ ye sẹ ne ọ rhie okhuo. Erha ima eso ẹtin vbe a tama wẹ, wẹ ye gualọ okhuo. A gbe wẹ kpa, de egbe na wan. Ọ sẹ ẹghẹ ni, ọ khẹke na mwẹ iwẹ o, ne a ya ighe evba gha ru hẹ vbọ. Ọ vbe ẹtin vbe aro okhuo, ọ wẹ ọ sẹ ne ọ mwẹ ọdọ. Gelegele ọ gele sẹ ne ọ mwẹ ọdọ. Emwa eso gha tama ẹvbo re, emwa eso gha fi itan lẹga ẹre, a wo va, a wo va. Okhuo ọmọ la, okhuo ọmọ la. Ọ ni gele do aro enegbe wẹ ẹmwata nọ, ọ sẹ ne a ya mwẹ ọdọ. Egbe emwi vberriọ, egbe ẹghẹ vberriọ, ọ khẹke ne ọ gha mwẹ iwẹ ru ne ọ ya tota. Ọ ya ziro ne egbe ẹre, ọ ya ruẹ vbene ọ gha ru ẹre hẹ, odẹ ne ọ gha la. Wa bẹghe ẹre, ẹhẹn. Rhunmwuda ọnii, iwẹ ru ọghe evba gha ru vbe emwi a dee, emwi ne ẹmwẹ ma ruẹ ẹre nọ. Iwẹ ru ọghe evba gha ru vbe emwi a dee, vbe emwi a dee, bẹghe ẹre, vbe emwi a dee. Ọnii ibude ọghe ẹdẹnẹ ẹre na. Iwẹ ru ọghe evba gha ru vbe emwi a dee, Ẹdo, do wa hia dẹghe ẹre. Wa ni ghe mwẹ, wa dẹghe ẹre. Wa gbẹn ladian do wa dẹghe ẹre ne I mieke na rẹn o. Ẹhẹn. Ọnii iwẹ ru ọghe ẹdẹnẹ ẹre na. Ya vbe zẹgẹ ye ebo tae. Rhunmwuda vbo, vbene ima ye Ẹdo gbẹn ne emwi ladian na, vbene ima ye Ẹdo tae na, emwa hia wa la orhiọn vberriọ, rhunmwuda Ẹdo ne ima gbẹn na, emwa hia ọ wa sẹtin iran tie ẹre. Rhunmwuda ọnii, I vbe ye ebo giẹgiẹ kalọkua. Ye ebo giẹgiẹ kalọkua. Ke do ye Ẹdo gbe ọrriẹ. Wa họn ẹmwẹ ne I ta, ẹhẹn, wa ghẹ gie o, vbene ọ ye mwẹ vbe orhiọn na khin, rhunmwuda, I ma ho na miẹn wẹẹ, emwi ne ima ru na ọ ye mwẹ ne a talọ kua. Ọ ye emwi ne ọ ma mwẹ emwi ne ọ de mu, ẹo, I ho na wa ruẹ ọghe ẹmwata. Ọ wa ruẹ ọghe ẹmwata, ọ gha re emwi ne a ye rre ẹdẹ ọvbehe, ọ gha re emwi ne ọ gia ya ru emwi, ẹdẹ owa da ehọ ra, ẹhẹn, ẹdẹ uwa dẹghe ẹmwẹ ne I ta, wa gbẹn ladian ro ne iran họn wẹ, wa dẹghe, wa dẹghe mwẹ. Ẹhẹn. Ghẹ ebo. Responsible decision making. Responsible decision making. The skills. The skills of making responsible decision. We as human beings, we are full of decision making. Sometimes there are very serious situations when we have to make responsible decisions. We need to have the skills of making responsible decisions. That's why we are bringing this about. We need to learn the skills of making responsible decisions. It should be in us. The skills should be in our lives. The skills should be in our hearts, in our minds. When the time comes to make responsible decisions, we bring those skills out. And we use those skills to make responsible decisions. You see it? Okay, there are five processes that we pass through to make responsible decisions. Five processes. I want to bring them out so you can see them and learn them and have them in mind. Here they come. Here they come. Look at them closely. First of all, you have to define the problem. What is the decision you want to make? You define it. You want to go to school? You want to learn a trade? Do you want to start a business? Do you want to get married? So you define the problem, the goal which you want to achieve. Get it very clearly. Number two, you get some information and options about that problem. What is the information? If you want to go to school, find information about the schools. Some numbers of schools. If you don't go to this university, you want to go to another, find the information. Find what they study there. See if the option of what you want to do and knock out some options and leave the others that are good for you. Number three, weigh the consequences. Weigh the consequences and think about it. If you were to go this way, what will it cost you? What will be the consequences? Do you have the money? Is this one cheaper or more expensive than the other schools? Or what, for example? Or you want to get married? Okay, do you have the options? What will be the consequences if you get married now? When you begin to have children, how are you going to deal with them? You weigh the consequences if you make that choice. Then after you have weighed them, you know the problem, you got the information about it, you have weighed the consequences, then narrow down and make a decision. Narrow down and make a choice. Make a choice. Already you have more than one choice. So you make a choice. After you made the choice, sit down and evaluate the analysis of the choice you have made and see whether it is the best. If it is not the best, you can change your mind as soon as possible. When you evaluate the analysis, you find that it may not be the best for you, you can change your mind. You see what I mean? So, when you are faced with responsible choices or decisions to make, go on this process, and God will bless you. Amen. De emwi ne a gha ru, Vbe emwi iran ghi de rre, odẹ na la vbọ, emwi na gha ru iwẹ ro nọ rrọọ, ẹ ma hia lele na. Ẹ ma hia lele na, odẹ isẹn ẹre nọ. Odẹ isẹn ẹre nọ. Emwi ghẹ ghi de rre, vbene iwẹ ro, vbene uwa la hẹ a khian ta na. U khẹ o. Emwi gha ghi de rre, I wi gie emwi yọ ne u dẹghe ẹre, emwi ne ọ de rre ọre wẹ u khian rhie okhuo. Ọgbẹn eso u khian ye university, ọgbẹn eso u khian suẹn ẹki gha do. Emwi ne ọ khin wẹ gbe a khin, vbene uwa ghi la hẹ ma ta na, ne okaro, vbe ọ rre uwẹ orhiọn, vbe ọ rre uwẹ orhiọn, emwi ne a ta na, ọghe esuku a yo, ẹki a do, vbe ọ rre uwẹ orhiọn hẹ, wẹ ka wa, u ka wa rẹn, u ka wa rẹn ni ye uwu uwẹ, vbe ọ rre uwẹ orhiọn rhunmwuda vbo? Abọ ọmwa de a yayi, emwi ne ọ rre ọmwa ekhọe ẹre a ru. Abọ ọmwa de, u de a yayi, emwi ne ọ rre ọmwa ekhọe ẹre a ru. Ọ khẹke ne emwi gha rre uwẹ orhiọn, emwi de rre, emwi de rre, ugbẹn emwi ghi de rre, ọ khẹke ne uwẹ ra rẹn vbene ọ rre uwẹ orhiọn hẹ. Iwinna ne a wa ruẹ na, ọ rre uwẹ orhiọn ne u ru iwinna ra? Ẹki ne a wa do na, ọ rre uwẹ orhiọn ne uwẹ do ẹki ra? Deghẹ ọ rre uwẹ orhiọn ne u do ẹki, ọ mwẹ ẹki eso ne ọ kha rre uwẹ orhiọn nẹ, ẹhẹn, ẹhẹn. E baba rre, iye na rre, a na do gha ta wẹ, wa do ẹki, u do gha do ẹki, a do gha gbe ye ogbẹ rre, ẹki ne uwa do, ẹki ne uwa do, eso wẹ ne u do ẹki ukpọn. Ẹhẹn, ẹki ukpọn. Vbe a na ya dọ Ọnitsha, a na ya do ukpọn, ẹvbo ebo, a na ya do ukpọn. Ẹhẹn, ẹhẹn. Eso ne uwa do ẹki yan, wa mu ugbo ve, eru o, wa mu ve, uwa dẹlẹ, wa dẹlẹ, u do gha la yan ni ye owa, u do gha la yan ni ye owa, u ke gha la ye Ẹdo, a ke gha mu ẹre rrie Eko. Eso wẹ ne u do ẹki yan. Ẹhẹn, ọni gelegele, a do gha ye ugbo, a do gha gualọ ọmwa ne ọ guọmwa la emwi, ẹmwata, ọni rre uwẹ orhiọn ra? Eso wẹ ne a do ẹki aba, a do gha lele igue ya khian, a ya gualọ aba, emwa ne ọ sẹ aba, a do gha si ẹkoko, ọni ọ rre uwẹ orhiọn ra, ọ rre uwẹ orhiọn ra? Eso wẹ ne uwa gualọ iwinna ebo, wa gualọ iwinna ebo, igho kherhe kherhe, ẹ i ya rhie ne ọmwa vbe iwinna ebo, ẹ vbe kere ọsẹ, ẹmwata gele nọ. Wa ko wa ru ọni, ọni ọ rre uwẹ orhiọn ra, ọni ọ wa vuọn uwẹ ẹko ra. Vbe ọ rre uwẹ orhiọn hẹ? Emwi ne ọ rre uwẹ orhiọn, ẹ i wa ru vbe okiekie. Rhunmwuda ọnii, u kakabọ ghẹ ẹre vbene ọ rre uwẹ orhiọn hẹ, emwi ne a wa ru na, okhuo a rrie o, ọdọ a rọnmwẹ o, esuku a yo o, vbe ọ rre uwẹ orhiọn hẹ, wa ghe esuku na yo, ọ wa yọ wẹ. Ebe na tie, ọ wa yọ wẹ. Emwi na gbẹn nẹ, ọ wa rhie rhie uwẹ. Evba rhie uwẹ wa ye, evba ne ọ rhie ikẹga ọ ru uwẹ. Ọ khẹke ne u gha mwẹ ọnii vbene ọ rre uwẹ orhiọn hẹ, vbe ne okaro. He! Bẹghe ẹre. A ghẹ i tọ nii na, deghẹ uwa vbe baba gba zẹ iyo, deghẹ uwa vbe yeye gba zẹ iyo, ugbẹn eso ọmwa i rrọọ ne uwa vbe gba zẹ iyo, u tobọ ẹre ro ẹre. Emwi ne ọ rre orhiọn, ẹ i rre orhiọn, a ghi tudu a te vbene a i la hẹ. Bẹghe ra, ẹhẹn, ẹmwẹ ebo ma rẹn ọnii o, u ka wa rẹn ọnii. Ne ukpogieva, ne ukpogieva, uwu ne ọ ta, ne ọ ta lẹga, gẹgẹ ẹre, emwi ne a kha na, ne ọ ta lẹga ẹre ẹse, lẹga ẹre ẹse, ne ọ ta lẹga ẹre ẹse, ne ọ ta lẹga ẹre ẹse. Rhunmwuda ọ ta lẹga ẹmwẹ ne a kha na, ne a ru na, ne uwẹ khian ru na. U ka ne ọ ta lẹga ẹre, ẹ wa dekun ẹnrẹn wẹ, ọna khian i zẹ vbọ, ọna khian ọ ghi ye mwẹ, ọna ẹ ya lele vbọ, ẹ dekun ẹnrẹn, ẹ dekun ẹnrẹn, ẹ dekun ẹnrẹn. U ka ne ọ ta, ne ọ ta, ne ukpogieva, u ka ne ọ ta, ne ọ ta, ne ọ ta lẹga ẹre ẹsẹsẹ mwẹ ẹse, ne ọ ta lẹga ẹre, lẹga ẹre ẹse. Vbene ebo tie information gathering. Ne ọ ta lẹga ẹre, De sukuru nọ, wẹ vbe nọ ọmwa ne ọ ka ye sukuru ni. De u ma miẹn ọmwa ne ọ ka ye sukuru ni, u vbe ya rhie uyẹn egbe ọghe okpọta, ọghe ebo, u ya gualọ ototọ ẹre, iru emwi ne uwa ru ne uwẹ ni, u ya gualọ ototọ ẹre, emwi na i gia ru ọmwa emwi ya. Wa wẹ, ọ gha ladian ghe eke ne a na ye owa iru emwi na kha na, ọ gha ladian vbọ, emwi iran tie ẹre internet, okun, okun, ebe na, emwi na, okun ẹre nọ. A miẹn emwi ne rre uwẹ ẹre. U gualọ ototọ ẹre ne u ya nọ ta, ekpa iru emwi ne uwẹ ho ne uwẹ ru ẹre na. De iru emwi ọghe ọbo ẹre u ho ne u ruẹ. De iru emwi ọghe ohẹn ẹre u ho ne u ruẹ. De iru emwi ọghe emwa ne bu owa ẹre u ho ne u ruẹ. Deghẹ ẹki vbe nọ na, ẹki na do, eke na do ẹki ni, ẹvbo na na do ẹki ni, ẹvbo na na miẹn emwi ne ọ ma dẹ. Ẹvbo na na miẹn emwi ne ọ ma dẹ, eke a na vbe khian, eya ru wẹ okun na, okun internet. U tobọ ẹmwẹ ladian, wẹ tobọ ẹmwẹ ladian, u ghi wẹ ẹre yo, u ghi wẹ ẹre rre, u wẹ yo, wẹ ẹre rre, u wẹ yo, wẹ ẹre rre, u do gualọ eke ne irẹn emwi ni, eke ne ọ ye vbọ, eke ne ọ ye vbọ. U do tobọ ẹe tie ebe kan rẹn. U do tobọ ẹe tie ebe kan rẹn. Wẹ tobọ a tie ebe kan rẹn, u ru emwi kan rẹn. Ọ wa rhọkpa rre evba o. U miẹn ẹghẹ, u lu ẹghẹ yọ. U lu ẹghẹ yọ. A gha zẹ ọghe evba gha ru vbe agbọn, ẹghẹkẹghẹ emwi ne ọ deghẹ ẹre na kherhe la. Deghẹ tuẹn rrọọ, deghẹ ọse ruẹ rrọọ ne ọ rre oguẹ ziro ni, wẹ i ka tie emwi kan emwi ni, u ka ru emwi kan emwi ni, ne a do guan kan akhuẹ. Deghẹ baba vbe iye nọ, iran wẹ iran gu ẹguan, akọta ne a zẹ ẹre, wẹ i ka giẹgiẹ do la uwu okun ọghe ebo dan, ọghe okun na, u do gha gualọ emwi ni ne a guan kan, u tie emwi kan rẹn. Emwi ne emwa ka ya la gberra ya fẹ vbe agbọn, ẹ i wẹ a guan kan. Emwi ọkpa rrọọ ne emwa ka, ne wẹ a ta ne emwa ne ma i ka la. Deghẹ u ma rẹn evba wẹ hẹ, u nọ ọmwa ọvbehe. Information gathering. U nọ ọta, u nọ ọta lẹga emwi ne a kha na, nọ ọta lẹga ẹsẹsẹmwẹsẹ. Deghẹ okhuo ọ rrie, u vbe nọ ọta lẹga vbene a rhie okhuo hẹ. Eni wan ne ọ rẹn sẹ ruẹ rrọọ, ohẹn esọsi ruẹ rrọọ, ọkaegbe ruẹ rrọọ, baba rrọọ, iye rrọọ, ọtẹn baba rrọọ, ọtẹn iye rrọọ, vbe gu iran wẹ ọse, wẹ vbe gu iran wẹ ọse, ne u vbe tota ne u da ehọ iran, wẹ a gha ru emwi na na, vbe ọ mobọ ye hẹ? Vbe ọ mobọ ye hẹ? Mẹ họn gha gha ru, a ru la vbe na, ẹmwata nọ wa. Mẹ họn gha la vbe na, ọ ma ẹmwata gele nọ wa. Wa i nọ ta ga ẹre nẹ, ẹmwẹ rre uwẹ orhiọn nẹ, udẹghẹ ẹre nẹ sẹ vbene ọ ka ye, a te do miẹn uwu uwa do zẹ emwi ne uwa ru vbọ. Ẹghẹ u ya nọ ta ga ẹre ni, wẹ do deghẹ emwi ne ebo tie option, deghẹ ọ ma ghi gba vbenian na, vbenian na ghi vbo. Deghẹ a ma ghi ru vbenian na, ọ gia ru vbenian na ra. A gha ru vbenian na, a ma na de fiọ, ọ gia na fiọ dọlegbe, na do ya ru vbenian na ra. U wa wọn ẹvbo orhiọn vberriọ. Bẹghe ẹre. Ẹhẹn, rhunmwuda vbo, ọ gha kpẹ, orhiọn mwẹ ya khama ruẹn wẹ, ẹghẹ ne I na ru ẹre ni, mẹ ma wa rẹn wẹ, ẹ i re vbene mẹ gha ru ẹre ni ọkpa, ẹ a ru la, u ye ẹro. Emwi ọkpa gha rrọọ, wa gualọ ototọ emwi, u na nọ ọka, u na nọ ọta da emwi kemwi. Emwi ọkpa ma sẹ ne ọ wa mu go, wẹ u nọ ta ga ẹre, rhunmwuda wẹ, wẹ i kue ẹmwẹ ọkpa, ẹmwẹ ọkpa kan ruẹn vbe ekpa iwinna ne a winna na, ọ vbe ekpa esukuru ne a yo na, ẹmwẹ ọkpa kan ruẹn ni, wẹ wẹ ni, ọ wa gba, wẹ wa mu go, ẹ o, ọkpa ma sẹ, ne ọ ta vbe he ikpogieva, ne ọ ta vbe he vbe ikpogieha. Wẹ i si eva si eha koko, wẹ do wa dẹghe odẹ na la vbe ukpo wọ ẹre. U miẹn? Ẹhẹn. Ẹ wa de yan ọkpa ne uwu ọkpa na wa nọ, wẹ ma he la wẹ ẹre. Levba sẹ evba, ẹ wa vbe gha nọ ta khian, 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 wa si ẹe ya koko, wa nọ ta khian, te owu iwẹ khian yo, owu iwẹ ne wa rre uwu ta Nigeria ya fẹ, uwẹ wa tie, usokun wa tie ebe, yan ya nẹ, ẹghẹ ni, wẹ ghi rẹn ne ọ gha zẹ vbọ, ẹhẹn, ọ do kpọ, ọ do bun gbe, ọ do bun gbe. De okhuo gha rrie, wẹ wa nẹ nọ ta kan ikhuo isẹn, ehan ihiọn, iya, uwẹ a ma viọ okhuo isẹn, uwẹ a ma viọ okhuo ehan. U nọ ta ga eva eha ọnii vbe sẹ. Ne u miẹn eke na rẹn ne uwa rhie vbọ. De ẹki na do nọ, uwa nọ ta ga ẹki ya fẹ na i do vbe agbọn, ẹki iyan, ẹki ọghẹdẹ, ẹki igoru, ẹki ukpọn, ẹki lamila, ẹki ẹwe, ẹki ọkhọkhọ, wẹ nọ ta ga ya fẹ, ọ wa do bun gbe, Ọsaghẹ, uwẹ a do ẹki igbe a. Wa nọ ta ga eha enẹ ọnii sẹ, u do gualọ ne uwa ye uwọ. Rhunmwuda vbene ọ ta gbe, a do gha rre eke ne a na rẹn emwi ne a gha ghi ru. Ọ gia ghe ne ukpogiẹha, ne ukpogiẹha, ne ukpogiẹha, u ghẹ re o, ne ukpogiẹha. U vbe do ru iyo kan, u ru iyo kan, evba gha degbe. U do re evba gha degbe, u re evba gha degbe, deghẹ I na ru emwi na na, de eke ne ọ degbe, evba gha degbe. U ka vbe ọnii nẹ o, a ke miẹn u do zẹ emwi ne uwa ru. Vbe ọ degbe, de eke ne u khian degbe, ne I gie emwi eso yọ. A miẹn emwi na kha gha ru ne ọ ma mwẹ emwi ne ọ degbe, u ye ẹre o. Emwikemwi ne ọmwa ghi kha, wẹ iran ru, ọ mwẹ emwi ne ọ gha degbe, ọ mwẹ emwi ne ọ gha degbe. Rhunmwuda vbo, ẹ i wẹ ọkpa rre agbọn na. Ẹ i wẹ ọkpa rre agbọn na, ọmwa ọkpa ne irẹn ọkpa wa rre agbọn ẹre rrọọ. Ne ọ mwẹ erha mwẹ erha, ne ọ mwẹ iye mwẹ iye, ne ọ mwẹ etẹn ne ikpia mwẹ etẹn ne ikpia, ne ọ mwẹ etẹn ne ikhuo mwẹ etẹn ne ikhuo, ne ọ mwẹ ọse mwẹ ọse, ne ọ mwẹ ivbi ẹvbo mwẹ ivbi ẹvbo, evba ughughan mwẹ ughughan, ọnii owo. Vbene a miẹn orhọ, erriọ a vbe miẹn uyunmwu. Erriọ eso rrọọ na vbe orhọ, na sẹtin vbe uyunmwu. Ẹhẹn, orhọ ya gua, orhọ ya fi ema. Wẹ ya gua vbe uyunmwu, uyunmwu a ma ya gua gbugbo. Ẹhẹn, erriọ eso rrọọ wa mwẹ ẹghọ evba ukpo ne ya wẹ, ọghẹ ni ghẹ la, ẹ i gia ghi ru a, ẹ i de fiọ. Ẹghẹ ni, u na ru ẹre odẹ ne ọ ma gba. Emwi ne ọ gha degbe, emwi ne ọ gha degbe, ọmwa ni miẹn emwi ne ọ gualọ vbọ, ọ degbe, ohanmwẹ ghi rre, ọ khian degbe, ohanmwẹ ọ degbe, ohanmwẹ ọ degbe. Evba gha re, evba da ẹre ọ degbe. Do gbe okhian mu, u rẹn ẹghẹ ne a ya fi, u rẹn ẹghẹ ne a ya gbọ, u rẹn ẹghẹ ne a ya khuẹn, u rẹn ẹghẹ ne a ya gua. Ẹ ne uwẹ ne ọ rhie ọrre vbe ẹghẹ orhọ, ẹghẹ orhọ, uki ne ọ gie ehan, ẹghẹ ne a ye na, ẹ wẹ a ya fi a, erriọ ma nọ. Ẹghẹ ne a ye ukpo na, u tie uki ọghe do gie ihiọn, a ya fi a. Ẹ o, ẹ o, wa ya fi vbe ẹghẹ na, u miẹn erhẹn ya ye oha ni. Ẹ ma miẹn, erriọ vbe nọ. Levba sẹ evba, emwa eso rrọọ ne ọ mwẹ owu iwẹmwi, eso rrọọ ne ọ mwẹ owu iwẹmwi ne a na miẹn wẹ obọ ẹre sẹ, vbene ẹvbo ebo dian ye, owu iwẹmwi ne obọ ẹre sẹ, ọ bun sẹ, ọ bun sẹ ne obọ a sẹ. Dayọ ni kha, igho a zẹ vbọ, igho a zẹ vbọ. Wẹ gha na rhie owu iwẹmwi ne ọ ghan, u mu egbe ne uwa ya mọmọ igho. Arriọba mu igho nuẹn mọmọ. Deghẹ ovbi ẹvbo na, ovbi ẹvbo, deghẹ ovbi ọmọ otọ ẹre u khin, deghẹ ovbi ọmọ otọ ẹre u khin, deghẹ citizen deghẹ u khin. Ẹ mu igho nuẹn mọmọ, sokpan ye ẹre ghe te uwa ha ẹre. Emwa ne ọ kọẹn, iran gha ru iyo wẹ, iran gha miẹn igho, miẹn igho mumu, iran gha, a ye miẹn ra, erriọ ma nọ, erriọ ma nọ, a miẹn egbe, ẹmwẹ eke ne u lẹ sẹ. Ẹmwẹ eke ne u lẹ sẹ, eke ne uwa na ya winna, obọ iran vbe ruẹ, ọmwa igho, ọmwa ne u mọmọ igho vbe obọ ẹre, iran khian do miẹn igho ọghe iran. Ọ mwẹ eke ne ọ degbe, emwi hia mwẹ eke ne ọ degbe. Ọ mwẹ eke ne ọ degbe, itọ ghe baba vbe iye ban. U ya ẹre o. Deghẹ u na zẹ iyo, emwi ne uwa ru, ẹki ne uwa do, ebe ne uwa tie, ẹvbo ne u rrie. Wa ghe do mwẹ baba vbe owa, u ra mwẹ iye vbe owa. Iran ko khian ne ọ wa rẹn nẹ. Iran ko khian ne ọ wa rẹn nẹ. Wẹ ghẹ kpa vbe owa, u rhie ẹvbo ebo, wa ya tie ebe, wa ya do ẹki. Baba vbe iye ni, wẹ khian dẹghe iran ne uwa gba aro ghe iran. Wẹ khian dẹghe iran ne uwa rhie evbare ne iran. Emwi iran do gha da ruẹ, emwi eso gha do gha sunu, vbene uwẹ a na ho ne u tobọ ẹre wẹ, wẹ i rre evba ne u tobọ ẹre wẹ, u do gha gie uhunmwu, u do gha tie Moses, u do gha tie Johnny, u do gha tie Jeremiah, u do gha tie Cecilia, wẹ nian ghe vbene iran ruẹ, ghe vbene iran ruẹ. U gha re ọmwa ne sẹtin ziẹn egbe ọghe erha, si egbe ọghe iye, u rẹn ẹwaẹn, wa ya zẹ iyo, u dẹghe, ọ mwẹ emwi ne ọ degbe, eke ne ọ degbe, ẹ i tama ruẹ na. Ivbi ẹvbo ni mọ, ivbi ẹvbo ima ni bun, iran na do gha rrie ẹvbo ebo, iran rrie, iran do gha tie ebe. Iran do gha tie ebe. Ọ ma ye kpẹ, ugbẹn eso, emwi eso do gha sunu, de emwi eso ne ọ sunu. Erha ọmwa na sẹ a ye owa, iye ọmwa na sẹ a ye owa, ọ do khian ọma, ugbẹn eso, ọ do fi ya. Ọ do fi ya. Vberriọ na ye sunu, a do gha lẹ egbe gbe. Vberriọ ma rẹn owa ma ke kpa o wẹ, baba khian ọma nẹ, iye khian ọma nẹ. Sokpan a wa rrie ẹvbo ebo, a rrie ẹvbo ebo. A wẹ te baba kue vbe ta vbe ẹghẹ ni, ma rẹn họn. Emwi ne ọ gha degbe, ẹ i baba dẹghe. Ugbẹn eso baba i wa vbe ta wẹ, iye wẹ ghẹ ikpa nian, wẹ ye do vba rẹn, ọ wa vbe ta fua vberriọ. Ẹghẹ ne iran ya ta ni, wẹ da họ. Rhunmwuda ẹvbo ebo ni na wẹ wa ye, ọ wa ye. Wa ghe ọmwa okhuo owa, kevbe emọ, a do gha zẹ ẹre wẹ, wẹ ghẹ ikpa na, dọmọ ne a sẹ emọ rae na, dọmọ ne a sẹ okhuo rae na. Emwi ne ọ degbe ọnii khin vbe uwa ọkpa. Emọ vbe amwẹ ni, a gha gba aro ghe iran, de iran gha ru. Obọ iran ye gba ẹre ra. Ma miẹn, emwi ne ọ do degbe wẹ a kpa owa ẹre ni khin. Ugbẹn eso ma nẹ do, ma nẹ ibiẹka, ma i da ehọ. U rẹn o, emwi ne uwa ru na, emwi ne ọ deghẹ na na ziọ ẹre na, u rẹn ẹghẹ ọ mwẹ vbene ọ degbe. Ugbẹn eso ma nẹ isasamẹmọ, ma wẹ eke ne ọ degbe, ọ degbe. Eke ne ọ degbe, ọ degbe. Ẹghẹ ma ya ta ni, ma rẹn wẹ ẹmwata gele nọ. Okiekie gha rre, ọ gele degbe vbene ọ degbe. Wa ghe vbene ọ do degbe, ẹ ma nọ ọmwa. Ne ukpogiẹ nẹ, wẹ ghi do din, u ghi din, u tota ne u zẹ ọkpa vbene uwa ru vbọ. U ghi din ne u zẹ ọkpa vbe emwi ne uwa ru vbọ, u din, u din, wẹ i din, wẹ vbe na din hẹ, u ru koko rhiọnrre, ne u do zẹ ọkpa vbọ ne uwa ru. Make up your mind. Wẹ zẹ gbe yo gbẹrre, gbe yo gbẹrre, gbe yo gbẹrre, de ọse wẹ nọ, ọ ya nọ wẹ, wẹ ma ye ta nọ vbọ. Iya, mẹ wẹ wẹ ta nẹ, wẹ o, okio, ẹ wẹ ya o, ẹ ma ye kha nọ vbọ. Vbene u ya kpẹyọ kpẹyọ, erriọ ya dọgbe, erriọ ya dọgbe, da tighi yọ wa o, tighi yọ wọ khian, gelegele, te uwẹ khian din ne u zẹ ọkpa vbọ, u din zẹ ọkpa vbọ. Gather up your courage and make a decision. U rẹn emwi ne uwa ru, u nọ ta ga ẹre, u rẹn kere ọmọ degbe. Dọmwẹ isọ egbe ọre ne u zẹ ọkpa vbọ. Zẹ ọkpa vbọ ne uwa ru vbọ. Dẹghẹ, u zẹ ọkpa. U vbe na erhunmwu Osanobua nẹ o. U vbe, ugbẹn eso vbe ma wẹ yọ nẹ o. Te ọ ghi sẹ ẹghẹ ne uwa ya zẹ ọkpa, u zẹ ọkpa, ẹgiafian ma i fian. Odẹ ne ọ khẹke na la, ne uwa ya zẹ iyo, ne uwa ya wẹ ro, vbe emwi iran dere ẹre la nẹ. Ẹgiafian ma i fian, u zẹ ọkpa. Wẹ ọ ma ya ru ọna. Ọna khian ru. U dẹghe emwi hia na khare nẹ, emwi ne ọ na ke na fele de, u dẹghe ẹre. Eke ọ na kha na kua, u dẹghe ẹre. U na erhunmwu Osanobua, u si ẹe koko nẹ, u deghẹ iyeke ẹre nẹ, u deghẹ eke ne ọ degbe nẹ. U na yin zẹ ọkpa, u zẹ ọkpa. U ghi zẹ ọkpa. Emwa eso rrọọ ne ima gba zẹ iro, bẹghe ne ọ gberra, ukpo ne ọ gberra, ne ọ kpẹre ne ọ gberra, ukpigbe ne ọ gberra, ugbẹn eso ukpugie ne ọ gberra. Ẹghẹ na nian, iran rre, iran do khama mwẹ wẹẹ, uwẹ sẹ na gu mwẹ zẹ iro nii. Ọ ma i degbe mwẹ, ọ gele ma mẹ, ọ gele ma mẹ. Ma nẹ esasamẹmọ, ma nẹ ivbi ore, a gbe ima dee ọlọghọ o. Sokpan ibude ọghe Osa mẹ rhie ne uwẹ na. A rhie nuẹn nẹ ghi ibude nu, wẹ te kpavba rre, wẹ te ya suakpa, ya ghi huẹn ya, ya ghi nọkpẹ ya, wẹ ma rẹn eke ne iran la. Ọ ma rẹn eke ne iran la, mẹ họn vbe emwa eso tae wẹẹ, iran ne ọ wẹ ne ọ gha rrie ẹvbo ebo, ọghe iran ya ta nẹ, nene ẹvbo ebo, ẹ ma, rẹn ke i rre odọ. Ẹvbo ebo lọghọ, ẹvbo ebo lọghọ, rẹn ke i tota ye odọ. Ne ọ vbe ugbo gie iso ma to, emwi ukhiokhi wẹ ne ọ rhie owẹ yọ, ne ọ ye owẹ la. Emwa ne ọ gha rhie obọ nuẹn, ne ọ gu uwẹ bu uwẹ dee, ọghe ẹmwata, iran bun. Emwa ne ọ rhie obọ nuẹn, ne ọ bu uwẹ dee, ọghe ẹmwata, iran bun. Emwa ne ọ ga arriọba, ude dan, iran mobọ dẹghe, ọ si ẹre ne ya gbe obọ ye ọbọbọ tidi. Emwa ne ọ ga vbe arriọba, ẹghẹ ne iran na suẹn iran ho ne iran ga vbe arriọba, ekhọe ne ọ ma gha gu iran wẹ iran ga arriọba, iran gha ga ẹvbo, iran ghẹ sẹ evba nẹ, emwa ne emwi ghẹ i dere, vbene a gha ru ẹhẹ, vbene a gha la ẹhẹ, emwa eso do gu iran ude dan. Ọ wẹ, wẹ ya rre a, wẹ Jesu a? Ọ wẹ ne viọ, viọ ya miẹn otọ ẹre, a gualọ, de igho nọ, ọ wẹ ne ọ gbẹru. Ọ wẹ ne ọ gbẹru. De otọ ne ọ ma sẹ egbe nọ, ọ wẹ ne ọ rhie. Ukpo ne ọ ma sẹ egbe nọ, ọ wẹ ne ọ muẹn. Ọ ma hia rre, ma rhie iyobọ nuẹn. Ude dan, ẹ ọ si emwa ni bun fi ọlọghọmwa dan. Oh! Wẹ tobọ ẹre vbene uwa ya rhie lele ude hẹ, wẹ tobọ ẹre emwi ne uwa ru emwi a i dere. A rhie wẹ ye iwinna, ọ dere ni, emwi iwinna ni ọ wa dere ni. U tobọ ẹre tota ne u ghẹ ẹre vbene uwa winna hẹ, u ghẹ ẹre vbene uwa winna hẹ. Vbene ehia na degbe uẹ, u ke zẹ emwi ne uwa ru vbọ, u te zẹ odẹ ne uwa la vbọ, u te dẹ ẹmwẹ ne uwa ta vbọ. U rrie sukuru, erriọ vbe nọ, u gha do ẹki, erriọ vbe nọ. Iwinna ukpo gha gbe, erriọ vbe nọ. Iwinna ọ ruẹ, erriọ vbe nọ. Ghẹ izọkpa nẹ vbọ ne okiekie ọre wẹ u tota ne u ghe vbene ọ gha de hẹ, vbene ọ khian de hẹ, vbe ọ gha de hẹ, vbe ọ gha de hẹ, u ghẹ ẹre, emwi ne I ta na ghi a ru na, vbe ọ gha de hẹ, ọ do ghi okiekie vbọ, vbe ọ gha de hẹ, igho ne iran mọmọ na, ne a ya do ẹki na, vbe ọ gha de hẹ, ya ẹtin gha sa ya. De I ma i sẹtin gha sa ẹre, vbe ọ gha de hẹ. Ẹghẹ ne a rre Ẹdo, ne a bu okhuo ọkpa dee, emwi kemwi ne ọ khian ru, ọ na bu okhuo ọkpa dee, a na ma na tae, ọ na do ta ẹmwẹ ọkpa ne ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ọ ta ẹmwẹ ọkpa ne ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ. Odẹ irẹn na i la odẹ na, irẹn na i ru ẹe vbene a kha na, de ọ na i miẹn wẹ ọ ma i de fiọ, ọ wẹẹ, vbe ọ gha de hẹ? Mẹ na ru ẹre na dan ehọ, ọ wẹ vbe ọ de hẹ, ọ wẹ iran wa do mu owa erha mwẹ. Ọ na ta vberriọ, ọ na ta gie egbe vberriọ. Ọ wẹ iran wa do mu owa erha irẹn. A do khu le erha irẹn vbe iye irẹn kua vbe owa ba ẹmwẹ irẹn, a wa do mu owa erha irẹn. Ọ de a ma ru iran wa do guọghọ owa erha irẹn. Hi. A gele miẹn egbe emwi vberriọ. Egbe emwi vberriọ ọ gele sunu. Emwa na tie ẹre bank, ne ọ mu igho emwa ne ọ rhan ọmọmọ, ọ na mu igho pẹtẹkpẹ, ọ ma tie iran sa ẹre. Hey! Hey! Iran gualọ igho iran, iran ẹtin do mu owa erha. Wẹ mwẹ owa ma wẹ. Iran te do mu owa ghi ye, a wa mu ẹn suẹ. Wẹ na wẹ mwẹ owa, u mwẹ okotọ ne uwa mu yọ. Erha eso wa ru iyo, iran zẹ iyo ne egbe iran, vbe emwi de rre, iran kakabọ vbe ẹdinmwi. Uwẹ iro hẹ nẹ vbene a ta bu na ma mwa nẹ, u na nọ ta ga ẹre nẹ, u na rẹn vbe ọ degbe nẹ, u na ghi zẹ ne uwa ru vbọ nẹ, u ye vbe tota vbe okiekie ne u rẹn wẹẹ, emwi ne I ho ni ru na, mẹ kha ghi ya ru na, vbe ọ ra de hẹ? Vbe ọ ra de hẹ? A rhe miẹn vbe uzọ ẹnrẹn ne uwa ru, u ye emwi ne ọ ta ni wẹ vbe ọ ra de hẹ? Rhunmwuda vbo? Ẹdẹ ọkpa egbe. Ẹdẹ ọkpa egbe. A vbe miẹn emwi na fi iro fi uyinmwẹ werriẹ. A vbe miẹn emwi na ru iro ize emwi ọvbehe. A ma he khian vbe uwẹ ẹre ni, vbe uwẹ da zọ ẹre ni, u ye vbe ro ẹre, de wa guẹ na fi odọ legbe. Ọ vbe ru ẹdẹ ọguẹ na kere, u vbe ru ẹdẹ ọguẹ na hẹ wẹ vbọ, uwẹ, owu uwẹ. A wa miẹn vberriọ, a vbe miẹn emwa eso nọ vberriọ. Ugbẹn eso, emwa eso i do, iran do nọ wọn ta keke wẹ, ẹwẹ na mu ma ghẹ rhia, wẹ ke wa wẹ nene, wẹ ke wa wẹ nene. Khama iran wẹ, owu ghi ru, ẹ i ru ọrhiọn, ẹ i rriọ ru ọrhiọn. Ọnii ọre ne okiekie ne ọ rrọọ. Ọnii ọre ne okiekie ne ọ rrọọ. A i gbe ọmwa ba ẹre. U yere itẹn do, itẹn do rrọọ, itẹn do rre emwi hia fẹẹrẹ, ka vbe kpọkpa ban. I ka vbe kpọkpa ban, I vbe kpe ne ọ vbe na hia ita na, itẹn do. Ọ wẹ, abọ ọmwa de, a ya yi, emwi ne ọ rre ọmwa ekhọe, ẹ a ru. Abọ ọmwa de, a rhie, emwi ne ọ rre ọmwa ekhọe, ẹ a ru. One man convinced against his own decision is of the same opinion. Tebọ vbe ta, ne werriegbe ta. Ẹdo, Ẹdo, wa ko yọ, ne wa, wa rre evba. Lagie san o, lagie san o. Iye nọkhua, edede rre evba. Kada, kada o. Abọ ọmwa de, a ya yi, emwi ne ọ rre ọmwa ekhọe, ẹ a ru. Ebo na wẹ, anybody convinced against his own mind is of the same opinion. A kha na, u rẹn vbe ọ de hẹ, vbe ọ ra de hẹ, vbe ọ ra de hẹ. Ẹmwẹ ne I ru kha ya ru na, vbe ọ ra de hẹ. Ọ na ye agbọn ma mẹ a. Ọ na ye erha mwẹ ghọghọ, ọ na ye iye mwẹ ghọghọ, ọ ya ye ẹgbẹ mwẹ ma. Ẹwẹ ẹdẹdẹ ruẹ gie hie hie wẹ mẹ ọkpa rre agbọn, ẹ wẹ ọkpa rre agbọn. Wẹ de nọ kan iran vbọ, ọ wa kan iran gẹdẹgẹdẹ. Rhunmwuda vbo, ovbi ẹvbo gha rrie, ivbi ẹvbo ọ da. Ovbi ẹgbẹ gha rrie, ẹgbẹ ọ da. A gha miẹn ghe emwi ne u ta ẹvbo a ru, u na rẹn wẹ ọ na degbe uẹ, ọ vbe degbe ẹgbẹ ẹre. Emwi ne u ta ẹvbo a ru, u rẹn ọ na degbe uẹ, ọ na degbe uẹ, ọ vbe degbe ẹvbo. Emwa ne ọ kpe obọ na ọmwa na ya ru emwi dan, iran i ye ẹro wẹ ẹvbo ho, ẹ iran mu uru ne ọ ru emwi dan, ẹvbo ho, ẹ iran kpe obọ dan ne ọ ru emwi dan, ẹvbo ho, ẹ iran si igho dieke. Emwi gha si ọmwa kọmwa igho dieke, ẹgbẹ ho si igho dieke. Emwi ne u kha ru a ru, u na ru ẹre, ọ na suẹ igho dieke, ẹgbẹ oho, ẹ u si igho dieke. Eke ne u wu rrie, u na ye ọmama, ẹgbẹ oho, ẹ u si igho dieke, ẹ wẹ ọkpa, owu ma, ọghe nọ, ma rẹn, ọghe nọ, u ma rẹn emwi rhọkpa, ẹ wẹ rẹn. Vbene a na ya si ẹdẹ igho dieke ọkọnkọn gbe. Uyinmwẹ ọghe emwa eso, iran rẹn wẹ te ọ gba ẹvbo. A gha ru ẹre na do a dẹghẹ ghe ọ sẹ obọ ọmwa hia, wẹ ọ ye emwa suakpa, wẹ ọ ye emwa tin ihẹn, wẹ ọ ye emwa giasẹn, rhunmwuda uyinmwẹ ọghe ọmwa ọkpa. Ẹghẹ ne ọ na yẹn rẹn, ima gha ghẹ ẹre, a ma ta ẹmwata ma rẹn. Eso gha kpe obọ ye ọwọwọ, eso gha kpe obọ ye ẹkẹkhẹrẹ. Egbe eso gha kpe obọ ye emwi dan. Okiekie gha rre, emwi ni ọ do si ọmwa ni ghe odieke, ọ vbe si ẹvbo oho ghe odieke, wa ye ẹre o Ẹdo, wa ye ẹre o Ẹdo, wa ye ẹre o Ẹdo, orhunmwu ọkpa rrọọ ne egbe ẹre. Emwi gha dẹ rre, a do gha zio, ọ khẹke ne uwa mwẹ wẹ o, vbene a ya la hẹ vbe emwi gha dẹ rre. U gha re ọtiọnmwa ni, u rhie iyobọ nẹ ne ọ ya lele vbenian na. U gha re ọse ọghe ọmwa ni, u rhie iyobọ nẹ, u mudia kẹ ne ọ ya lele vbenian na. A ke do miẹn ọvbokhan ne ọ gha ghi ru. A gha vbe tae nẹ, ọ vbe tota na vbe ru yo wẹ emwi na vbe ọ gha de hẹ, vbe ọ gha de hẹ. Wa i miẹn wẹ vbene uwẹ gualọ ye ọ de hẹ, u khian ru, u rherhe. U na do dẹghẹ ẹre, okiekie u do a dẹghẹ ẹre wẹ, ẹ vbene uwẹ ru ẹre, ẹ rhie ọ khian de hẹ, u vbe fi ọdọ legbe, u fi ọdọ legbe, a miẹn emwi ne a gia na ẹki rre, a miẹn emwi ne a gia na fi werriẹ. A rherhe fi werriẹ ọ ma sẹ, ọ kpẹgbe nẹ, ọ ma gia na fi werriẹ. Osanobua te ọ rhie iyobọ ne ẹmwẹ vbe emwi hia fẹfẹfẹ. Orhiọn ruẹn gha wan, orhiọn ruẹn na wẹ ne a ya rhie iyobọ ne ọmwa, Osanobua ọ kpasẹ yọ emwikemwi ne uwa ru. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ deghẹ ne ẹmwẹ ẹghẹ ne a ya ru ẹre, emwi ọkpa rrọọ ne ọ deghẹ ne ẹmwẹ ẹghẹ ne a ya tota guan kan rẹn. Emwi ọkpa rrọọ ne ẹmwẹ ẹghẹ ne a ya ru ẹre, a te miẹn wa zọ ẹre. Wa i zọ ẹre nẹ, wa i zọ ẹre nẹ, u na ghi ru ẹre wẹ, u rẹn vbe ọ de hẹ, Osanobua kpasẹ yọ nuẹn. Ẹdo, emwi ne a gha wa gbọn, ọ bun o. Emwi ne a gha wa gbọn, ọ bun ẹre na ta. Wa gie ima tota na ru ẹre ne egbe mwa. Wa gie ima tota na ru ẹre ọghe ẹgbẹ mwa. Wa gie ima tota na gha ru ẹre ọghe ẹvbo mwa. Rhunmwuda vbe ma nẹ do, ọkpẹre ne Osanobua ma gbọn ne ima, sokpan ma ma ye obọ mu ẹse. Ọ ye ma ma miẹn emwa ne ọ rhie iyobọ ne ima, ọ ye ma ma miẹn emwa ne ọ gie odẹ ma mwa. Vbene I ta na, wa gha ru ẹre ẹgbẹ hia fẹfẹfẹ, emwa hia fẹfẹfẹ. Ne u gu emwa zio vbene ọ khẹke. Ẹ gha sẹ emwa a ye uwu ebiebi. Ẹmwẹ ne ọ ma ne ọ khẹke ne uwa ta vbe ta, u gha ta, Osanobua fiangbe yọ. Ghẹ ta ẹmwẹ dan ye emwikemwi, ghẹ mu gbe ọmwa vbe orhiọn gu otọ. U na miẹn ọmwa ne ọ ru emwi esi, u rhie ẹghẹ nẹ, u te erhunmwu nẹ ne ọ ya ru emwi esi ni. Ghẹ gbe orhiọn mu otọ, ghẹ khama rẹn ne ẹ ru emwi esi ni. U na miẹn esasa mẹmọ ne ọ re dee, ovbi ọtuẹn nọ, ovbi ọse ruẹ nọ, ovbi ẹvbo ruẹ nọ, ovbi ẹgbẹ ruẹ nọ, ọ dẹdẹ ke dẹdẹ eseso. U ye vbe rhie iyobọ nẹ, u ya bu ẹre ude, u ya rhie iyobọ nẹ, u ya rhie ilẹkẹtin nẹ, ne ọ miẹn ke na mu sẹ emwi ne ọ ho ne ọ ru. Ghẹ ghi gbe emwa orhiọn mu otọ, ghẹ gie odagbọn ma mwa. Ọnii de fua wa, ọnii ọghe ẹvbo hia. Wa do eniwanrẹn ni ikpia, eniwanrẹn ni ikhuo ne ọ mwẹ ọguọmwadia. Eniwanrẹn ni ikpia, wa ne eniwanrẹn ni ikhuo ne ọ mwẹ ọguọmwadia, wa ghi dahọ. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, I ya bu uwa dee. Wa ne ọ ghi mwẹ ọguọmwadia, ne ọ ghi mwẹ ovbi ọtẹn ne ọ guẹ dia, ne ọ ghi mwẹ ovbi erha ne ọ guẹ dia, ne ọ mwẹ ovbi iye ne ọ guẹ dia, ne ọ mwẹ ọtẹn uwu ẹgbẹ ne ọ guẹ dia, ne ọ mwẹ ọtẹn ne ọ gha sa, ọtẹn, ne ọ mwẹ ọmwa ne ọ gha sa na ne ọ guẹ dia, ne ọ gha sa na. Agbọn ọghe emọ na hia fẹẹrẹ ne ikpia kevbe ne ikhuo, ọ rre obọ ruẹ. Ọ rre obọ ruẹ, rhunmwuda vbo, emwa na kha na, ibiẹka iran khin, iran mwẹ ẹtin, iran mwẹ ẹwaẹn, iran mwẹ iro, iran mwẹ igho, ne a ya iran vbe gha ru vbe emwi iran i derre, vbe iran i derre. Emwa na kha na, ne ọ guọmwadia uwẹ, ne ọ ru obọ ruẹ, ne ọ lele ruẹ khian, ne ọ tota ke ruẹ, ne ọ guẹ họ ukpọn, ne ọ guẹ le evbare, ne ọ guẹ rre erhan, ne ọ guẹ sẹ erhan, ne ọ guẹ kpe ikpamaku, ne ọ guẹ le evbare, ne ọ guẹ kpolo, ne ọ guẹ tọlọ, ẹdagbọn iran, ọ rre obọ ruẹ, ọ rre obọ ruẹ, ọ rre obọ ruẹ, ọ rre obọ ruẹ, ehia rre obọ ruẹ, ehia rre obọ ruẹ, ehia rre obọ ruẹ, ehia rre obọ ruẹ. Ẹ wẹ de ne ọ ka ruẹn vbọ, ọ ka ruẹn gẹdẹgẹdẹ. Ehia wa kan ruẹn gẹdẹgẹdẹ. Rhunmwuda vbo, emwi na kha na, ibiẹka na kha na, emọ na kha na, iran i mwẹ ẹtin ne a ya ruẹ vbene a ta ẹre na. Iran i mwẹ ẹtin ne a lele ẹe vbene a ta ẹre na. Erriọ ghi vbe uwẹ vbe ye emọ ne uwẹ yan egbe biẹ, ẹko ne u na hia fẹfẹfẹ. erriọ vbe ye, ẹdagbọn iran ọ rre obọ ruẹ. Ọghe ne ima na wa biẹlẹ obọ, ọgbẹn so ma wa mwẹ emwa, ẹmwẹ, a wa si iran, a gu iran ziro, a gie odẹ ma iran, a de rhu ne iran, a rhie iran bọlọ odẹ ne ọ gbae. A na iran ta emwi ne iran khian ghi rre vbe agbọn na. A na iran ta emwi ne iran rre vbe agbọn na. Wa da họ. A da họ. Emwi ya fẹ ọmwa ba ẹre. Ebo ya fẹ ne ima biẹlẹ, ma ye eke ima biẹlẹ, ma ye uhi iran biẹlẹ. Iwinna ne Osanobua mu yi ima ẹre nọ. Okhuo! Okhuo ne Osanobua fian ye otọ, ọnii okaro vbọ. Ọnii okaro vbọ. Okhuo ne uwa gbẹn, ẹre ni khin, a biẹlẹ kua kha. Ẹ o, u ya dọlọ iran yi, a biẹlẹ kua kha. Ẹ o, u ya rhie evbare ne iran, a biẹlẹ kua kha. Ẹ o, u ya zẹ agbọn ne ọ gha ma iran. Vbene u he rhiẹnrhiẹn, erriọ vbe iwinna ne ọ vbe lele khian. Ivbi orre ọ ya si wan wẹ, vbene ikpogho ya rhiẹnrhiẹn, erriọ zẹba ya lele, vbene ikpogho ya rhiẹnrhiẹn, erriọ zẹba ya lele. Ikpogho ọnii evbare ozẹ pẹkẹrẹ, ne iran do gha khian vbe sukuu, ẹghẹ ma na ye sukuu, iran do gha khian, iran do gha sa isa, iran do gha sa isa ye ọkpan nuan, na dẹ ikọbọ eva, itọrọ. Vbene ọ ya rhie evbare ni, ọ zẹba ya lele, ọ gha rhie, ọ na ya rhie ne ọ wẹ, ọ na rhie ne uwẹ te iran sa ẹre, ọ la zẹba. Erriọ ẹmwẹ agbọn vbe ye, okhuo rhiẹnrhiẹn na rhie, ọdọ rhiẹnrhiẹn na rọnmwẹ, emwi ne ọ lele khian, ọmọ ne Osanobua viọ ne uwa, u mu egbe ne ọ ya dọlọ iran yi. Ẹ i re na biẹlẹ emọ ne iran ya rhie chewing gum, iran rhie chewing gum, wẹ gha fi imọto khian, u miẹn chewing gum, ibiẹka eso, iran wa rhie chewing gum vbe ọkpokpo, chewing gum. Ibiẹka ni rhie chewing gum ni, ibiẹka ni rhie chewing gum ni, ne ọ ma he rhie evbare owiẹ, ọ bun sẹ vbọ. Ne ọ ma rhie evbare avan, ọ bun sẹ vbọ. Ẹ agbọn na ye na, ẹ vbe miẹn wẹ, emọ ma rẹn emwi na tie evbare owiẹ, iran ma rẹn emwi na tie evbare avan, iran ma rẹn emwi na tie evbare ota. Oko! Ẹghẹ ne daba ye na. U mu egbe ne a gba ọghe emọ ni, ne a dẹghe iran ru, ne a viọ ibata ye iran wẹ. Wa wẹ ẹghẹ ne uwẹ na wanrre, u ma miẹn ne ọ dẹ ibata ye uwẹ, ugbokun, ugbokun. Ẹghẹ wẹ na wanrre, a ma dẹ ẹwu ne uwẹ, ugbokun, ẹghẹ ne iran ye ye na. Ẹghẹ wẹ na wanrre, ikpe iye nẹ ne ọ gberra, a ye ye na. Ẹ wa ya khian ghẹ ni, wa ye ye owẹ khian ke ye ko rhiọn mwẹ a die Ẹdo a. Ẹ ye ke ọ viọ a die Ẹdo. Wẹ a ma ye ye owẹ khian, ẹ i mọta ghi la. Ẹghẹ na ye, ẹghẹ ne ẹdẹ a ye na, u mu egbe ne u ya gba ọghe emọ ni. Ya sẹ egbe gu ọmwa ni khama ruẹn ban, gu ọmwa ọre ivbi etuẹn. Vbene uwa gba ọghe ivbi ruẹ, erriọ a gba ọghe ivbi etuẹn. Rhunmwuda emwi hia ne ọ rre agbọn na, ọmwa ba ẹre, ọmwa ne Osanobua ya mwamwa hẹ. U gha sila vbọ, okhuo ni dia khẹ ruẹ. Ehe na miẹn vbọ, ẹ vbe sẹ obọ. Wẹ ma ne emwa na agbọn na, aro na lẹ ne iwinna, aro na lẹ ne okhuo, aro na lẹ ne ẹdoseghe. Ẹhẹn, ma aro a wẹ, agbọn gha ye si ma obọ, ọkpọghọ zọghọ, erriọ ma nọ, erriọ ma nọ. Osanobua bẹghe emwi hia. Vbene u ya lẹ ne okhuo na gbẹn, erriọ u ya lẹ ne ehe ne ọ rre agbọn na. Emwi hia mwẹ ẹre. Emwi hia mwẹ ẹre. Baba iyayi na biẹ ọmọ na tie ehe hia mwẹ ẹre. Ẹse mwẹ ẹre, akhan mwẹ ẹre, a miẹn emwi fua. U mudia ne emwa, ivbi etuẹn nọ o, ivbi ọse wẹ nọ o, ivbi ẹvbo wẹ nọ o, ivbi ẹgbẹ wẹ nọ o, mudia ne iran, ne iran ya rẹn vbene a ya ziro hẹ evba gha ro vbe emwikemwi a deghẹ. Ẹ i ghe sukọ ọkpa, ẹ i re emwi ne ọ deghẹ. Ẹ i gha rrie okhuo ọkpa, ẹ i re emwi ne ọ deghẹ. Emwi ne a be na bọ owa, ọ vbe rrọọ. Vbene a ya ru ẹwinna, ọ vbe rrọọ. Vbe a rrie ẹvbo ọvbehe, ọ vbe rrọọ. Vbene a gha gbinna igbinna, ọ vbe rrọọ. Vbe a gha mu igbinna, ọ vbe rrọọ. Ibude ke ibude vbe agbọn na, ehia rrọọ, ehia kpọyọ khẹ. Wa ma nẹ do, ma tota ni ma ru iwinna ne Osanobua mu ima obọ. Ma nẹ do, ma tota ni ma rẹn ma owọ. Ọghe na, ọghe na, a ya si ẹvbo oghodi eke. Ma nẹ do, wa ghẹ ghi si ẹvbo oghodi eke. Ma ghẹ ghi si ẹvbo oghodi eke. Ma ghẹ ghi si ẹvbo oghodi eke. Iwinna kpọe. Iwinna kpọe, ẹdẹgbegbe nọ. Eke ne u rhirhi fi imoto la, eke ne u rhirhi fi kẹkẹ la, eke ne u rhirhi fi owẹ la, iwinna kpọre. Wa gia gha rhan unu te ye esi, wa gia na ẹmwẹ ọdọ iran rri evbare, wa gia na ẹmwẹ iran ma ye sukuru, wa ye sukuru, wa i de hẹ. Uwẹ de nọ i kan ruẹn, ọ kan ruẹn. Wa ne eni wan hia fẹfẹfẹ, eni wan ikpia, eni wan ikhuo. Wa ya tota na ru emwi eni wan vbe agbọn na. Okhuo nọ ne Osanobua fian ne ima. Emwa ya va nọ imẹ edẹ vbe uhunmwu, nọ imẹ edẹ vbe uhunmwu, wa i mu egbe ne a ya yan agbọn, ẹ a gbẹn ọghe uwẹ ọkpa, ẹ wẹ a yin. Osanobua gha khuo nuẹn vbe ẹgbẹe, vbe ẹvbo, vbe idunmwu, vbe uhunmwu otọ ẹvbo hia. Emwa kẹmwa ne ọ ghi rre ukpo, ukpo ke ukpo, ukpo ọghe sisa nọ o, ukpo ọghe ohẹn nọ o, ukpo ọghe headmaster nọ o, ukpo ọghe councillor nọ o, ukpo ọghe chairman nọ o, ukpo ọghe commissioner nọ o, ukpo ọghe governor nọ o, ukpo ọghe representative nọ o, ukpo ọghe senator nọ o, ukpo ọghe president nọ o, ukpo ọghe ọdiọnwere nọ o, ukpo ọghe ọkaighele nọ o, ukpo ọghe enogie nọ o, ukpo ọghe ọba nọ o, ukpo hia fẹ nọ rre uwu osagbọn na, Osanobua mwamwa ẹn, a i mu egbe ne a ya ru ẹre, a mu egbe ne a ya winna ẹn, a mu egbe ne a ya na iyẹn ma Osanobua. Gia ne erhunmwu. Osanobua ne ọ gho do a ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, u da zẹ ne ẹbọ ma yọ. Wẹ sẹ ya agbọn ne u ye emu ne ima. Wẹ sẹ. Ọ tighi gbe o, agbọn i wa tighi, lahọ wo ghẹ he ima yọ. A ma rẹn sẹ ọghe ọmwa ọkpọlọ gbe, lahọ wo Osanobua ghẹ he ima yọ, lahọ ghẹ si ima ye ebiebi, ẹ si ima ye uwu ọlọghọmwa, ẹ si ima ye uwu otighi, ne ima ne emwa na agbọn si vbe obun sẹ. Okhuo ne u fian ne ima, lahọ rhie ẹtin ne ima, lahọ hanmwa aro ne ima dẹghe ẹre, rhie ẹtin ne ima ne ima ya winna ẹn. Ẹ gie ima ghi lẹ ne iwinna, ẹ gie Ẹdo ghi lẹ ne iwinna. Vbe ọghe owa o, ke ọghe ẹgbẹ o, ọghe idunmwu o, ọghe ẹvbo o, lahọ wo Osanobua. Ne ọ ghẹ do vbe tọntọn rre, lahọ rhie iyobọ ne ima, rhie iyobọ mẹ, rhie iyobọ ne ohẹn hia fẹ, rhie iyobọ ne erha kevbe avbe iye hia fẹ, rhie iyobọ ne enigie hia fẹ, rhie iyobọ ne avbe ọba hia fẹ, rhie iyobọ ne emwa oseghe hia fẹ, ne iran dọlọ agbọn na ye, ne agbọn na yin ima yin, ne ọ vbe fu ima egbe ọkpọghọ zọghọ. U yọ wẹ Osanobua ne u da zẹ, ẹdẹdẹmwẹdẹ ya sẹ ẹdẹdẹmwẹdẹ, agbọn ne ẹmwẹ fo, eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, isẹ. Ne a ta ẹre na, ye obọ piọn rẹn, ye obọ piọn rẹn ghe share, ne ọ gha khian, ne ọ gha khian, ye obọ piọn rẹn share, ne ọ gha khian, ne ọ ya vba emwa hia fẹ ne ọ ghi rre uwu okunmwẹ na ne uwẹ ghi tie, ne ọ khian ne iran vbe họn, ne iran vbe kpẹre, ne iran vbe họn. Ẹ ọ ghi ma ne ọ danmwehọ na kpa, ẹ ghi winna ya ye na, eso vbiẹ nẹ vbe ẹvbo ne iran ye dadẹ ẹvbo, wẹ ye kpẹre iran i vbe họn emwi ne a ta. Wa gia gha ru vberriọ. Levba sẹ evba, eke ne iran gbẹn subscribe yi, ọ wẹ ne u mu ẹve, iran gbẹn subscribe yi, u mu ẹve, wẹ vbe ya ye obọ kan rẹn ne u mu ẹve, ne a miẹn eke na te ne ọ sẹ ẹre, ne ọ ghẹ do ghẹ gbe rua, ne ọ ghẹ do ghẹ de odieke. Wẹ vberriọ ne ọ gha re ne ima hia, a ta sin. Osanobua deba uwa o. Ọ deba uwa, wa iran do, wa iran do, avbe team ima ya fẹ ne ọ rre dẹghe uwa. He! Yo, Reverend Doctor Osagbakhọ, kuyọ, kuyọ. Osama, wẹ sẹ, kuyọ. A i te tu uwa hia o. Eo, Patience Osaẹnkhọ, Evangelist Nọyọsa, ẹmwata nọ, Osanobua deba uwa, Evangelist Nọyọsa, a vbe rre evba, ọmọ Uyi, Uvbi ọmọ Uyi, kuyọ o, Uvbi ọmọ Uyi, ẹmwata, Reverend Doctor Osagbakhọ, dọmọ o, ehia gba nuẹn o, ọghe Osanobua ne u winna vbe odọ, kuyọ, dọmọ o. Yo, a na khin Osama Prime. Osama Prime, agbọn ẹko a ti ghi iran ni a tie iran sẹ. Eo, dọmọ, dọmọ ne u ye vbọ. Eo, Piacenza, Osanobua deba ruẹ vbe odọ o. O, Osanobua deba ruẹ vbe odọ, ọ gha ma nuẹn vbe odọ o. Eo, Evangelist Nọyọsa, kuyọ, kuyọ, ọ be vbe aro, ọ be iwinna. Osanobua deba ruẹ o, kuyọ, eo, iye nọkhua, eo, eo, Osanobua deba iwinna, Osanobua gha ma nuẹn o. Osa rẹn khẹ Patience, ko yọ, ko yọ ye, ko yọ, ọ be vba ro, ọ be vba ro. Reverend Doctor Osagbakọ, Osagbakọ, ẹmwata gele nọ. Ọmọ owa, Osazuwa, ko yọ o, etuẹ o, gie etuẹ o. Emọ ni hia de iran ma. Iran fi obọ ye egbe izabọ. Osazuwa, ko yọ etuẹ o, wẹ baba do vba o. Efosa Igbinọkẹ, ko yọ o. Ẹhẹn, wẹ wa rre ghe hia ghe hia. I wa vbe dẹghe wẹ ghe hia ghe hia. Osanobua deba wẹ. Mary Gie Amadi. Mary Gie Amadi. Ama ne uwẹ mu ye evba, Osagbaye ne uwẹ mu ye evba, ọ mose o, ọ mose, ko yọ, ọ be vba ro, ọ be vba ro, ọ be iwinna o. Don Yosa, ma Catherine ne ban. Ọ be vba ro, Don Yosa. Wẹ se, ọ wẹ bẹn wẹ se, wẹ vbe wẹ se. Ana khin, Sweetie Samson. Eni mu ni rhiẹnrhiẹn gbe. Ejẹ ni odọ ye, oko, odọ ya ye. Ẹvbo ebo nọkpa. Ẹmwata. Owa iran do vbe odọ o. Asọn wa ye vbe odọ na. Ẹhẹn, ẹfe ne ọ dia na, ko yọ o, ne ọ dia na. Erha, ima gba gbẹn irun viẹ guẹlẹ ẹre. Khama iran ghi gie otu ẹre o, ghi gie otu ẹre o. Ibaba ne ọ khua, ọ viọ ẹse, eni vbe erha mwẹ gba mu ugbo. Wẹ i gie otu ẹre o, wẹ i gie otu ẹre o, ko yọ. Douglas, Saint Douglas, ko yọ, ko yọ, ko yọ, bota vbe odọ. Erha mwẹ, ko yọ. De hia ma, ẹhẹn, de emọ ni hia ma, wẹ sẹ o, ko, ya wa do rhie ẹghẹ a do a tu uwa. Ọ rhiẹnrhiẹn egbe ko, Robosa Obaseki. Ko yọ, ko yọ, ko yọ. Ivbi ewanniẹn ne u rhie rre nẹrriọ, ọ rhiẹnrhiẹn egbe o, ko yọ, ko yọ, ovbi ogie, ko yọ o. Wa hia wa rẹn emwi vbe egbe uwa, Osa ya ba ruẹ o, uwu iran hia do, wẹ baba do, wẹ iye do o. Obaseki. Khana khin, Evangelist Anointed Joel. Erha mwẹ. Oko mwẹ, wẹ sẹ evangelist, wa hia ne ọ yu iwinna esọsi, ne ọ vbe do a deba bẹn vbe ọnọna, I wa kpọnmwẹ uwa ya fẹ. Ẹhẹn. Wa so aro iwinna esọsi, ọ wẹ iwinna ẹvbo ọ vbe ye ghi ọ ma ghi kan rẹn, Osanobua fiangbe iwinna ruẹn. Ko yọ Evangelist Anointed Joel. Oh, ko yọ, ko yọ. Uwu iran hia do, avbe ọse wẹ ni hia do. He, Wilfred Ugiagbe. Ah, I ma i zẹghe wẹ kẹdẹrriọ a do. Imẹ i te gualọ wẹ. Ẹhẹn. Okay, avbe iran hia vbe odian ma. Ẹhẹn, ẹmwẹ mwẹ i gha da mwẹ o, la a rre ẹdẹgbegbe o. Ko yọ, ko yọ, ko yọ, ko yọ. A re mẹ gbe o. Ko yọ, de ẹko vuọn. Ẹhẹn. Brandy, Brandy. Ma rẹn ni wẹ o. Brandy, Brandy. Ikhuo ni mose. Osanobua rẹn ye emwa, ivbi Ẹdo mose gbe ko. Osanobua fiangbe o, Brandy, Brandy. Edayi, ko yọ o. Vbe ọkpa wa ko mudia wa. Wẹ iran hia do wa o. Wẹ iran hia do wa o. Eunice Igbinosa. Ko ye, ko ye, de mọ ma. De hia ma. Wẹ iran hia do o, ko yọ, ko yọ, ko yọ. Oghọ, oghọ, ọdigiẹ, ọdigiẹ, ko yọ o. Ẹhẹn, wẹ wa iran hia, University of Benin, ẹ wẹ wa yo, ko yọ ovbi ogie, ko yọ, de iran hia ma, ẹhẹn, wẹ iran do o, ehọn o, ehọn o, Vanessa, ma fellow ẹse, Ibadẹgha ruẹ o, u mu efoto, efoto ọghe emebo, u mu ye evba ni, ko yọ wẹ sẹ u na rre o, Osa deba ruẹ. Efosa Igbinọkẹ, ma ka tuẹ nẹ ban. Ẹhẹn, ma ka tuẹ nẹ ban. Lilian Oshodi. Lilian Oshodi. Wẹ wa rhie eko na ro vbe ọta na nọ. Erha mẹ, ko yọ, ko yọ, erriọ gha khọ ovbi mwẹ, ọ khọ ovbi mwẹ gbe o, iran khọ egbe gbe o, a dẹghe iran eva, uwẹ nẹ, nọ kẹre, ko yọ, Osa ya ba ruẹ o, ẹdẹgbegbe ya rre, iyobọ ne u rhie rre, Osanobua rhie iyobọ nuẹn o, ko yọ, Osas Izẹkọ, Erha mẹ, ko yọ, odẹ hia ma, avbe ọse wẹ ni hia vbe odẹ iran ma, Osa ya ba ruẹ, Osa rhie iyobọ nuẹn, afiangbe wẹ o, ko yọ, Osa si zẹkọ. Ẹhẹn, wẹ iran do vbe odọ o. Patience Osaẹnkhọe, ye ne I ka tuẹ nẹ ban. Ẹhẹn, ko yọ, ko yọ, Osa gele rẹn khọ ọmwa hia, u na vbe mu efoto ọghe ebo ni ladian. A i rre evbare, a i rre evbare. Etu iran na nẹ. Ẹse ozigbo, ẹse ozigbo ko yọ, wẹ rhie ewanniẹn mẹ ẹdẹgbegbe, vbe a nọ ta. Ovbi Ẹdo kpataki, Osa guẹ rrọọ o, Osa vbe gie hia gbe hia gba nuẹn o, ko yọ, Imafidọn, Wilfred Imafidọn, ọ wanrẹn, I tuẹ o, ko yọ, wẹ iran do vbe odọ o, ko yọ, wẹ iran do vbe odọ o. Mẹ gie Abandin, ẹhẹn, ka tuẹ nọ ban. Scottson ne Ẹdomiẹn, ẹhẹn, ẹhẹn, I dẹghe ruẹ na, ko yọ o, Scottson ne Ẹdomiẹn. DJ, erha mwẹ, wẹ ọkpẹ giọn ni ma ku iku obiẹmwẹ, kevbe iku aranmwegbe, ọ be vba wo o, ehia ma nuẹn o. Betty Efosa, ko yọ o sister, ko yọ o sister, do wa ma, ẹhẹn, de gbe na vbe iye hia, ẹhẹn, wẹ iran do o, ẹhẹn, ọ vbe ghi rrọọ, ọ wa fo, ẹhẹn, ọ vbe ghi rrọọ, ẹdẹ uwa hia o, wa wẹ iran do owa, ọ vbe khian ya khuẹ, ẹtin Osanobua, ma do na erhunmwu, ma do wa ẹsu, Osanobua deba ma hia fẹ o, ẹfe gu uwa rrọọ, agbọn gu uwa rrọọ, ne ọ ma sẹ ọre sẹ uwa obọ o, ẹghẹ ne uwa lo ne Osa, Osanobua ne ọ fiangbe ne uwa. Isẹ, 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 ọ wẹ iran do, baba do wu iye do, ọ khian ya khuẹ, baba, ebo wẹ baba.